Se ven, ¿cómo están, gente? YouTube, estamos aquí con un nuevo video para el canal. Esta vez estamos aquí en la casa. Y bueno, les voy a presentar a un amigo que les va a parecer muy bacán. Esperen, solo. Miren, aquí está mi amigo. Scooby-Doo. ¿Sí ves? Yo no estoy hablando, es él, mira. Habla. Scooby-Doo. Hola, soy Scooby-Doo. ¿Sí, Soy un perro. ¿Sí ven? Él está hablando y yo no. Ya saben que yo soy Scooby-Doo papá. El boom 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 boom. Voy a bailar Scooby-Doo papá. Ya el boom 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 boom. Ya el boom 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 boom. En la cosa suena rock. En la cosa suena rock. Scooby-Doo papá, no deja de verte tu mano. El boom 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 boom. Y el boom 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 boom. Y la cosa suena rock. Y la cosa suena rock. Scooby-Doo, chao.